Hi, welcome to my channel. Namhlanje masithandazeleni. It could be your sister, it could be your brother, it could be your child, your son, your daughter, your nephew, your niece, your neighbor. Asike sibathandazeleni abo abakwi-drug addiction. Ukhumbule ukuthi as amaKrestu, we don't only pray for thina esingekho sezingxakini esinjalo kuphela, but sithandazela wonke umuntu. But before sithandaza, ndifuna ukukomeleza. I want to encourage you, mamam. I want to encourage you, tatam. I want to encourage you, my brother or sister. Uyabona lo mntu wakowenu who is battling drug addiction, uThixo uzosiguqula isimo sakhe. Akukho lula ngoku, umphefumlo wakho uyalila, inhliziyo yakho yophukile, umoya wakho udandathekile. Kodwa ndiyakuthembisa okokubana uYesu uyiNkosi. Yesu uyayiva imithandazo. UYesu akayenzi impazamo. Njengoba ufumane lo mthandazo nje, kungenxa yokokubana kufanele ufumane. Futhi lo mthandazo uza kumnceda lo mntu ozawube umcinga entliziyweni yakhe. Before sithandaza, ndicela intliziyo yakho ingakhathazeki ukuba ngumntwana wakho lo. Ndicela uzinikele kulo mthandazo ngoba namhlanje sizophalaza imbilini, imbilini yethu kuThixo. Namhlanje zokuthandazela. Thandazela umntwana wakho, ndithandazela usista wakho, whoever ojongene nesi simo omaziyo okanye oligazi lakho. Uyicinge igama lakhe njengoba ndizawube ndithandaza, ubucinga igama lalo mntu, umcele uba, Thixo, ndiyacela okokubana mbuyise ekhaya. Ngaphandle kokuba sithandaze, masike sifunde ilizwi from the book of Matthew 18 from verse 12. It reads as follows. What do you think a man does who had 100 sheep and one of them get lost? He will leave the other 99 grazing on the hillside and go and look for the lost sheep. When he finds it, I tell you, he feels far happier over this one sheep than over the 99 that did not get lost. Ndicela ungadinwa, mntasekhaya. UYesu Kristu xa sithandaza uzayokumfuna amlande. Ufana nemvu elahlekileyo, kodwa uYesu Kristu khona uza kuyifumana imvu elahlekileyo ayibuyise ekhaya. Singathandaza. Bawo, egameni likaYesu Kristu, Mdali wezulu nehlabathi, maxhoba yakhawuleza, nyange lemihla, Yehova wemikhosi, ngadlangadla yamazulu, ngangalala yamazulu, wena olizwi lakhe linamandla, wena elizwi lakhe linobungangamela, wena olizwi lakhe alehluleki, wena olizwi lakhe lephula imisedare yaseLibhanoni, wena olizwi lakhe livakala esaqhwithini. Ndiza kuwe, Thixo, ngamandla onke, ndizokuthandazela, Yehova wemikhosi, abo balahlekileyo. Moya oyingcwele, Yehova wemikhosi, abo, Thixo, obalwa nee-addictions, Thixo namandla, ndizobathandazela, uzube nabo, Thixo, ngamandla onke. Yehova wemikhosi, nanku umzali uyalila. Yehova wemikhosi, nanku usisi uyalila, ubona umntakwabo ebhuqabhuqeka kwii-drugs, ubona amaphupho womntwana wakhe etshabalala, ubona amaphupho womntwana wakhe phela emoyeni, akazi uba makathini, uzibuza imibuzo okokubana ngaba, Nkosi, ndaphambuka phi na? Ngaba, Nkosi, ndiyibhude phi na le nto? Ngaba, Nkosi, kuphi apho ndenze wrong khona? Yehova wemikhosi, ndiyazi ukuthi, Thixo olungileyo, uzibuza imibuzo umzali ngalo mzuzu xa ibona umntwana wakho wakhe, Nkosi yami, eqala, Nkosi yami, engena kwiziyobisi. Namhlanje, Thixo, ndizothandaza, ndizothi zofuna abo balahlekileyo, ndizothi zofuna le mvu elahlekileyo ngegazi likaYesu Kristu. Yehova wemikhosi, ndiyamthandazela umntwana wakho aphe khona, Nkosi yami, kwistrata kuso apho, Nkosi yami, edla khona, Nkosi yami, i-drugs, apho, Thixo olungileyo, enza izinto ezingalunganga. Umlilo wakho ngamandla nenceba yakho mayimlocate, Thixo olungileyo. Moya oyingcwele, ndiyamthandazela okokubana apha akhoyo, Thixo olungileyo, mhlawumbi akasahlali nasekhaya, mhlawumbi, Nkosi, akasabuyi nasekhaya. Oh, may your power, may your power, mighty God, locate her. May your power locate him in the mighty name of the Lord. Moya oyingcwele, hlisa inceba yakho. Yehova wemikhosi, hlisa ubukhulu bakho bufikelele kulo mntu endimthandazelayo, ukuze Nkosi yam abuye ekhaya ayofezekisa amaphupho wakhe. Umzali wakhe, Nkosi yam, uyakhala, uzibuza imibuzo yonke imihla ukuthi mntanam kwenze njani na. Akayazi impendulo, Nkosi. Impendulo nguwe ke, Kristu. Funa abo balahlekileyo, funa abo, Nkosi, abangazazi ukuthi, Nkosi yami, bajonge phi kweli lizwe. Njengoba, Nkosi, wasifunayo wasifumana nathi, yenza njalo nakubo. Oh Nkosi, ndiyakuthandaza, Thixo, ngamandla onke ndiyacenga ukuthi, Nkosi yami, ufikelele, Moya oyingcwele, kulo makhaya anabantu, Nkosi yami, abazinikele, Nkosi yami, kwi-drugs. Thixo namandla, abantwana, Jehova, bakwi-drugs. Thixo, bebenamaphupho, Moya oyingcwele, bebeneminqweno ekufanele bayifezekise, kodwa wafika uSathane, wafike wabuba ubutsha babo. Oh Thixo, namhlanje ndiyathandaza, namhlanje, Nkosi yami, ndiyaguqa, ndiyacela ukuthi, Thixo, ngamandla, fikelela kulo makhaya alili imihla yonke. Nankumzali, Thixo, uthandazela umntwana wakhe, ucelela umntwana wakhe uba makabuye ekhaya. Inhliziyo yomzali yophukile, umoya womzali udandathekile, umphefumlo womzali uyagula ngaphakathi kwakhe. Uyazibuza ukuthi, Thisa, umntwana wam, Nkosi yami, kwenzeke ntoni? Thixo, kungani, Nkosi, ndisezintlungwini ezingaka? Kungani, Nkosi, ndibetheka kangaka? Kungani, Nkosi, ndiva ubuhlungu obungaka? Ngenelela, Thixo, ngenelela, Nkosi, Thixo, kwisimo somzali, ungenelele kwisimo somntwana, ungenelele kwisimo sefemeli, egazini likaYesu. Moya oyingcwele, wena Thixo unguThixo ongehlulwa into, unguThixo ngamandla, unguThixo ongehluleki, onceba zakhe zimungonaphakade. Mayibonakale inceba yakho, Nkosi, kuye, Nkosi yam, umntu ondimthandazelayo ngalo mzuzu. Thixo namandla, ndiyayazi uba esi simo sisimo esinzima, kodwa Nkosi, ndiyakuthandaza ukuthi fikelela nalapho, Nkosi, bebethi awuzufikelela khona. Mhlawumbe besebemhleka umzali wakhe, bethi uyakholwa, uyathandaza, kodwa umntwana wakho kwi-drugs. Namhlanje is the day, Moya oyingcwele, ye-breakthrough. Kudala eyithandazela le nto umzali, ethi, Nkosi, buyisa umntwana wami. Bade bamhleke, Thixo olungileyo, esitratini sakhe, bamhleke ifemeli, bathi, uphi na uThixo wakho xa umntwana wakho ekwi-drugs kangaka? Oh, namhlanje uyazibonakalisa uThixo wakho, namhlanje uyavela uThixo wakho. UnguYehova wemikhosi, uligorha emfazweni. Ithi, Nkosi yami, Indumiso 19 verse 21, zinganinzi ingcinga entliziyweni yomntu, noko ke licebo likaYehova eliyakuma. Ndithi, Nkosi, malimi icebo lakho ngomzali okhalela umntwana wakhe. Ndithi malimi icebo lakho, Nkosi, angatshabalali umntwana wakhe, angonzakali umntwana wakhe. Makabuye ekhaya, Thixo olungileyo, makabuye aqale impilo kabutsha. There is life in the blood of the Lord Jesus. There is life in the name of the Lord Jesus. Buyisa ababalahlekileyo, Nkosi. Siyabathandazela, sibalibelanga. Buyisa abantwana bethu, buyisa abazala bethu, buyisa ama-neighbors ethu, buyisa, Nkosi, usule inyembezi ebazalini babo. Themba limbi, Thixo, asinalo, kodwa ithemba lethu likuwe. Bawo, masingadani naphakade, ngokuba, Nkosi, sinqula wena. Itsho, Nkosi, Indumiso 31 uvesi 17, uthi, Yehova, andiyi kudana ngokuba nqula wena. Makudana bangendawo, bathi cwaka kwelabafileyo. Oh Thixo ngamandla, abo bebethi, Nkosi yami, lo mntwana akazubuya, abo bebethi lo mntwana akazuziyeka ii-drugs, Nkosi yami, mabadane, Thixo olungileyo. Umbuyise umntwana omfazi, umbuyise umntwana omfazi, abuye ekhaya, aqala impilo kabutsha, alidumise, alizukise igama lakho, ngokuba wena wedwa, Thixo, wethembakele. Konke, Nkosi, sikucela egameni nasegazini elikaYesu Kristu waseNazarethe, kude kube ngunaphakade kanaphakade. Bawokhumbula imithandazo yethu ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen.